cairde agus fáilte isteach arís daingneo ag na fís an Ceardaíochta. Tásúlam nach bhfuil calibarí inis tamáid nó bhaontaí brá seo tain. A chéad rud eile tá go taispeáintaí ceachléanga nach cinál Fráma go grianghrafna mar tá seo ceann cosú lei seo. An ceann seo dinta as píosa go chárta agus rudbe go cháirtchláir hir ar chúl ónas go seasta se. Ní heasta web ach rudbe dahanna agus cháirtchláir agus píosa go chárta agus chumá cinna da úsad beidir péint nó rudí le dathú dhéanamh. Bhain lom agus spáinne cechi le seo dhéanamh. Leis an Fráma seo dhéanamh teastóg na hábhair seo weit. Teastóg píosa go cháirtchláid, rialóid, glú, riad dahanna, craoin nó fiú an paint mas mínlí, grianghraf amháin, agus cárta is cuma cin dá. Leis an píosa seo gon Fráma dhéanamh chaoi roinnt taispeáint. Teastóg an rialóid weit inis. Ar mhár an chárta tá amach 5 cm ón gcarngáil seo. So cá sé bheith 5 cm an taobh seo agus marcail ar mhár an chárta mar sin. Sin iompair an rialóid thart agus den 5 cm eile amó seo. Agus tóg trasna an rialóid agus ón spotta sin ar mhár leanach marcail 5 cm eile. Agus is sin tá sé nám busca dhéanamh. Nis maicin chip tá ag chead a charngáil marcail tamach. Agus tá siad seo I lug le geara amach leis an sisar. Inis, bach duine fásta láid nó tá sé ba dhéanamh seo. Ní gáibach na cairneogaí I geara amach. Inis, tá sé sin geara amach leis an sisar. Agus te námain gail agus rudbeh dathú dhéanamh. Leis an Fráma seo tá me gail na craoin seo úsáid. Ní leorn ach píosa go ghabhú dhéanamh leis inneo. Agus tá me gail curcalachaí ar I gcuasaigh rud siimplí le spáintíí. Nuair atá sé críochnaí nó an dathú isteach tintagaí, breanú sé rud éigin cosú le seo. Agus ba an nóin spás fácaí le an grianghraf a chud tiste. Leis an céim seo dhéanamh teastóg glú agus peanlúí nó beidir marcóid nó anseo bhfuil curclach. Iompar an chárta iompar ónós céanna. Agus chud a marcóid isteach seo, agus is sin dúbal nó lúbthart ar I beam an chárta mar seo, agus lúb suasa chumá go dtí chofada leis an gcarngáil. Mar sin, is bí cinnte go lúpa sé bisteacha. Mar sin. Mas mínlí is féidir an glú a chud híos seo just beidir spotta nó ró a chudáil. Tá sé sin súsa péin, beidir spotta sin sa lár spotta idir gcarngáilchaí ionas go gcuinneó se le chéile. Inis nuair tá an cheadh thiomh dúbal teisteach agaí breanú sé I gcuaise.
Tá sé námain an grianghraf a chur isteach in seo. An rud an dhéanamh sin ná spot beg glú rud beg bíteach a chur isteach na lár mar sin. Ceann beg. An grianghraf áil agus a bhrú síos a go seo sa Fráma. Leis sé seastaíonga tastal píosa dronilógach mar seo go an cáirtchláid. Lúb an ácharngar mar seo a chéile. Inis agus an glú haghaidh chud an glú seo mar dúirpa. Ní hasú a méid sin a chrudbeg. Ar chúl agus ar íochtar an Fráma seo chud síos tíideach an na lára mata se banán timpeall a méid sin. Agus bíché brú síosa ach ná brú síos róchroma just ar bheagán. Agus trúr bhí cinnte go bhfuil íochtar an seastan go mbeidh sé a bóla an dromchla mar hampla síos mar sin go mula se. Ná ní éiting a haine an inis mar tá an glúflach caiise ba ágáil timpeall 10 nómad nó beidir 50 nómad sol an naibbre an seastan chuig. Inis tá an Tionscadal sin 10 gaoi.